Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan melakukan sebuah cerita yang berjudul Tiga Gerombolan. Tiga gerombolan dari Gunung Ceremai. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Tiga Gerombolan dari Gunung Ceremai. Selamat menyaksikan. Walau baik tuh orang ya. Kita belum ngomong, belum apa, udah kasih rokok, dok. Iya. Lupa namanya siapa ya? Hah? Itu Sahrul. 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 Bukannya Sahrul Gunawan anak Bandung, bukan. Sahrul anak PKLB. Rokok, dok. Iya. Iya, kata gua kuning-kuning rokok apa? Bukannya di Sokam, bukan, dok. Bukan. Jinggau Lapau. Lalu yang ini lain, dok. Ini kalau nggak salah rokok. Iya. Rokok jarum. Jarum jahit. Di jarum super. Jarum super. Bukannya jarum jahit. Enak loh rokoknya. Segar dok ngerokok. Di hutan nggak ada rokok. Iya. Ngisepnya lintingan daun jagung mulu. Anget. Anget. Belum, masih dipegang. Ini rokok kalau yang sekarang keluaran baru dok, nih rokoknya ini nih. Rokok apa tuh? Yang pernah gua beli. Oh, yang apa? Rokok nggak masuk baik cukai. Rokok apa tuh? Rokok on bool. Bohong. Bohong. Iya, yang rokok baru zaman sekarang. Iya. Yang nggak masuk baik cukai. Lain dok rasanya sama Jarum Super. Iya bener. Rokoknya on bool. On bool. Enak dong. Mau lu rokok? Mau? Kapiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf, maaf orang semua. Iya. Sampai kasarimpet gua. Mohon dimaaf. Iya. Gua mau joget niatnya mah ya. Iya. Maceplek. Asli gegobrok dari hutan Majalengka. Gunung Ciremai. Tiga yang dipanggil jawara bayaran. Orang buas yang namanya Maceplek. Kawan banyak dok. Banyak di kampung Tanggulun. Iya. Kampung Tanggulun kan ini? Tanggulun. Tanggulun. Apalagi yang pesta. Iya benar. Bapak RW Jenny. Iya. Oh. Tamunya banyak dok. Dari siang ngeblur aja. Benar. Iya, syukur alhamdulillah, doa buat RW Jenny semoga pestanya barokah. Amin. Iya. Kawan juga banyak dok. Banyak. Kawan dari Maceplek walaupun tinggalnya di dalam hutan. Benar, benar. Di Bulak Lengkong ada dok. Waduh. Bulak Lengkong. Bulak Lengkong. Iya. Tahu namanya lo? Tahu. Jero Napis. Waduh. Bulak Lengkong. Masih ada nggak dok orangnya dok sekarang dok? Jero Napis. Jero Napis. Udah salin. Hah? Salin rupa. Udah salin rupa dia? Iya. Kawan itu dok. Oh iya. Oh, kalau misal kata kawan lama dari Maceplek. Iya. Cuman sayang dia dok. Kenapa? Iya, nggak boleh ngeliat ayam netes. Asal ayam netes dimakan sama dia. Kawan juga banyak di mari dok. Banyak. Ada yang dari Pekayon. Benar. Jaro Perak. Ada yang dari Pasar Kemis. Iya. Lah iya Bos Janim. Benar. Ada yang dari Ono Binong. RT. RT. Banyak. RT Ramli. RT Ramli. Tapi sayang. Apa lu? Iya, belum sebatang acan-acan. Ada ngasih kode. Iya. Terimain aja dulu. Ada YouTuber kita dari PKLB. Benar. Oh, PKLB bar 1, Pak Haji Ali. Pak Haji Ali. Orang yang bijak dok. Iya benar. Oh. Mana dia Pak Haji Ali? Oh, ada no. Ada no. Iya sama Pak, sama Ibu Hajah tuh. Iya. Kawan banyak dok. Benar. Kawan yang namanya Maceplek banyak di kampung Tanggulun. Banyak juga di hutan Majalengka Gunung Ciremai. Laut namanya dipimpin Maceplek sama Bang Bose. Ini hari sebelum Maceplek berangkat samper pandai kawan si laut namanya. Okir pendapat gedor bumi, lempar kepalan bagaimana mestinya. Thank you. Musik berhenti mah adem kuping gua dong. Tadi mah kayak kemasukan gaang kuping. Iya, benar. Iya. Masukan Nanti gaang. kita mau ngomong apa keribet. Iya. Cukup. Sadar buka langkah. Ni hari samper pada kawan silawan. Berangkat. Keder gua rem dada. Wah! Si Laut sebutannya jago nggak ada duanya. Si Laut jago kagak dua kagak tiga. Dua tiga. Monyet. 19 kupu-kupu wanita panggilan remjadah lo. Gua masang 23 keluarnya 32 kemarin. Atuh mati. Mana duit boleh ngongin itu. Aduh, CS gua do. Iya. Wah, oh. Makanya manusia mah kudu banyak temen, banyak kawan. Oh. Ada lagi dong. Paranin ini, paranin. Paranin. Paranin dong. Iya benar. Asik. Manusia mah kudu banyak teman, banyak saudara. Bener. Oh, anggota gua banyak anak-anak PKLB. Anak PLKB. Bu, PKLB torek. Bukannya PKB. Iya, PKLB. PKLB, Oh. Pecinta kesenian Lenong Betawi. Oh. Tuh, terima kasih ngucapin 20 rebai. Asik. Alhamdulillah, Dok. Iya. Tuh, rokok. Loh, Rok. Banyak kawan. Pendok. Iya. Rokok 2 bungkus sama kuaci. Aduh. Narmat kira-kira lu. Toing, makasih. Masih duit diambil lagi. Lumayan. 20.000 DP DP lu. Makasih buat rekan-rekan dari PKLB udah pada kumpul. Iya. Tuh, rokok 2 bungkus, kuaci sebungkus. Lu apa lagi lu? Utang Wermes 6 juta aja ditagih, dada. Besok Wermes mah. Tuh. Itu dikasih apa? Rezeki banyak dong. Dikasih apa? Acua. Hah? Acua. Oh, itu bocor. Buset, isinya 2 batang dong. Sial amat tuh Narmat. 2 batang. Ah. 2 batang gua dong. Ah, ngebohong lu. 2 batang sama rokok. Mari gua cariin coba. Tuh, 2 batang kan? 2 batang, benar. Batang. Ini mau gua buat besok tukang. Buat besok tukang yang kerja. Mau kuaci biar buat gua ntar. Udah, apa tuh gua ngubes terus dah. Iya dah. Daripada tukang gua kagak ngerokok besok. Bayan 40.000. Pak Haji Ali mana Pak Haji? Ada? Ya, kantongin dulu. Itu gunanya banyak teman, banyak rezeki. Bukan begitu dok? Wanar. Udah dilewer dia lah. Gue punya hutang 5 juta sama Pak Haji Ali. Udah, besok udah dibayar. Iya, benar. Lah, Narmat 2.000, 3.000, 4.000, goceng sama cepean. Tega amat lu Narmat. Gua ucapin alhamdulillah. Mau 2.000 kayak mau goceng kayak mau gua kantongin. Ya, yang namanya pemberian orang rezeki harus diterima. Bukan begitu dok? Ngomong-ngomong rokok pedas nih Pak Dullah. Alhamdulillah masih diberi sehat gua dok, teman-teman banyak. Baik tanpa basa-basi ini hari. Hah? Lu apa lagi Dut? Pacar gua datang. Pusat lu jangan ngemaluin laki. Ini lagi bunting aduh. Iya. Hormatin, hormatin. Iya. Enam. Joget. Sanip, lu rejada amat lu Sanip. Nih bangsa rejada nih, bangsa YouTuber rejada nih si Sanip H nih. Gara-gara lu bini gue sampai kemari lu. Udah besok kita klip streaming lagi. Oh itu bini lu? Bini gua pakai maran-maranin. Oh iya. Pakai ngasih duit gua, emang ada? Apa? Uang kas udah bayar uang kas. Kali duit 50.000 pinggang gua pencok dada. Ay. Pasir mahar bego 1.800.000. Tadi dulu hitungin belum ada ke 1 juta lah. Anak buah gua 2 2 2 2 ceban-ceban aja 10 orang udah 100.000. Terima kasih. Ya, apa ya, makasih lagi saya. Haji Ali belum. Terima kasih. Ah, terima kasih. Terima kasih, Cip, pegangin Cip. Waduh. Ngakalin duit 50.000 pempes sepisan. Remjan. Iya, cukup ini hari Cilaut punya kawan partisipasi dari PKLB. Terima kasih. Baik ini hari. Tugas tinggal tugas. Punya kawan Mat Keple punya pimpinan boleh dikatakan jago orang. Baik ini hari. Belum samper pimpinannya. Tunggu pada kawannya. Uji pendapat ini hari sejadinya. Silaut segitu adanya segitu rupanya. Baik ini hari belum samper pimpinannya, tunggu pandai kawan. Sampai udah nih rumahnya si Laut. Ada orang. Hop. Hop. Asam urat gua anget, bego. Asam urat. Tuh. Enak asam mah. Asam urat, bego. Iya, semua enak. Tuh Bapak Jali tuh, Pak Raden. Mana? Oh. Makasih. Udah. Gua dulu. Enak asem mah. Apalagi diurap enak. Asam urat bego. Asam urat. Iya. Lo asam urat. Tapi dulu, terima kasih. Jatuh tuh. Gua malu sama Pak Haji. Lah apalagi gua. Asam urat tinggal asam urat. Gua bela-belain hari ini gua. Oi, kalau yang namanya berhenti bentar, ada komanya. Ini datang-datang lu suruh berhenti. Gua sedang enak suruh berhenti. Lah, sama si Wandi itu mengapain tuh Wandi? Bukannya lu doang punya kaos PLKB. Si Wandi itu mengapain? Oh. Gua juga sama punya kaos PLKB. Kagak cukup ya, San, lu pegang nih baju gua sini. Bapak ada duitnya gocap tuh hilang, awas lo. Ring. Buset, orang berantem dia joget. Enak lagu berantem. Ring. Waduh. Belum PA. Ring. Belum. Nyari duit gocapan habis-habisan gua. Belum dapat 700 buat bayar motor besok. Lagi. Lagi. Ring. Mau, mau. Kencangan di, waduh, benjol. Kagak mau ngalah lagi sia. Atuh lo pelan-pelan, buset gua mah pelan dia mah kuat toh. Atuh bego. Atuh ini mah beneran benjol. Udah, asam urat gua angot. Kering. Udah, kering. Jarin ke mati sekalian. Enak mana lo? Oh, itu kalau asam urat lo kambuh, lo kagak mati sekalian. Padahal gua ngeliat lo. Lah kalau gua mati, bini lo gue ngawin. Aing. Dong nggak jadi dong lah. Gua ngawin bini dia. Kenapa? Kerja di pabrik mainan. Lo pakai buka rahasia lo. Nggak jadi. Ngobrol. Ngobrol. Ya. Ya. Sini. Nyampe ini hari lu di hadapan rumah tangga gua. Dari tadi gua udah nyampe. Ngobrol ada apa? Ini begini, Ut. Nah, lu tahu yang namanya kita kan disebut gerombolan. 3 gerombolan. Nah, dari Gunung Cerme. Boleh dikatakan orang buas. Iya. Hah? Pekerjaan kita rampok, begal, bunuh. Itu dok pekerjaan kita. Nah itu. Gua datang dari rumah tangga gua samper lu. Ah, Gua pengen bicara sama lu. Terus? Hah? Kira-kira kita nih masih mau nyatu sama Bang Bose? Oh. Ini begini, Ceprek. Iya. Datang ke rumah tangga gue ini hari lu membentangkan masalah persatuan. Itu. Ini hari gua nggak bisa bentangkan karena kita masih ada pimpinan. Maksud lu berangkat kita? Berangkat ini hari ke pimpinan. Nah, kalau gitu kita jangan lama. Nah. Kita berangkat. Ayo dah. Ayo kita berangkat. Siapa dong yang ngomongin gue itu? Baru-baru keluar udah. Itu orang pada ngomongin gua. Ngomongin apa? Kata dia begini ngomongnya. Iya. Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan. Sembarangan aja. Si Bosel mukanya kayak setan. Si Bosel dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bosel. Buset, bokep. Sampai ke Tangerang loh. Waduh, lumayan ya berongkos. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak nonton lemong. Ini yang nonton perawan ada nonton? Ada. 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 Katanya ada, katanya nonton. Janda ada, janda. Oh, ada lebih banyak. Waduh, ada katanya. Berarti orang sini perawan ada, janda ada. Ada ngaku semua. Ngaku semua. Iya. Nenek-nenek ada, nenek-nenek. Paling banyak. Banyak nenek-nenek. Paling banyak nenek-nenek. Gua nggak suka sama perawan. Loh, nggak suka gua sama janda. Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah nenek-nenek. Ya, apa yang diincer nenek-nenek? 12 bini gua nenek-nenek melulu. 12 nih nenek-nenek melulu. Lu belum tahu aja loh. Kenapa? Sedotannya nenek-nenek lo. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotannya nenek-nenek. Bagaimana? Kalau ditekan ngelepot, dicabut ngikutin. Mulur ya? Mulur kayak dodol Kalibata. Gua makanya nggak mau, Dok. Iya. Pacaran atau kawin sama perawan. Lah? Apalagi sama janda. Gua nggak mau, gua nih gua. Iya, habis sukanya. Gua ingat terulang kembali. Gua baru kenalan doang sama janda. Iya. Dibawa ponakannya. Iya. Emaknya, cucunya dibawa dah ke Indomaret. Waduh, berero. Masuk apa diteng-teng semua. Mana bawa duit cuma 50.000. Alasannya. Apa KTP gua tinggal. Apalagi sama biduan gua mah, Dok. Hah? Sama biduan. Kenapa biduan? Gua udah nggak mau gua pacaran sama biduan. Nah, emang itu kenapa? Habis semua. Udah belum ketojok doyan nih. Iya. Udah ketoprak, udah bakso. Kantong gua pe bures. Motor gua nonyong loyo sampai habis gua jual. Mantap. Motor. Iya, yang sampai kejual gua. Yang gara-gara biduan organ gua. Aduh. Gua lagi pusing dong nih gua sebenarnya. Ah, pusing kenapa? Gua tinggal di daerah Gunung Cermeng. Waduh, jauh ya. Punya anak gua dua. Wah. Yang 400 mati kena tsunami. Jadi tinggal 2 orang. Tinggal 2 orang. Aduh, bon. Yang gua pusing sama mertua gua nih, calon mertua gua. Oh, kenapa emang mertua? Orang Indramayu dia mah. Waduh, wong reang. Iya. Ngomongnya begini. Iya. Nyong ora sudi punya mantu wong preman. Maning-maning mendem. Apaan sih mendem itu? Gua jadi getapi asem gua. Kalau ngomong itu mertua gua yang perempuan, iya. Sambil goleng sono goleng sini. Aduh. Rupanya nggak seneng sama gua. Aduh. Lah ngomong nggak seneng bilang aja, jangan ngomong nyong ora sudi. Waduh. Punya mantu wong preman. Maning-maning mendem. Maning-maning mendem. Apanya sih mendem? Tahu apa yang mendem itu? Botol. Oh, iya. Bodoh sewot aja kata gua, kalau bukan perempuan gua tamparin. Aduh. Mending kalau anaknya bener. Anaknya bibirnya suwing. Kalau nggak gua mah dong, nggak ada yang kawinin anaknya dong. Oh iya, bon. Kemudian gua habis ngerampok. Iya. Dapat duit cuma 700.000. Waduh, gede juga. Gua ada penghulu lah, kalau penghulu aja gua tikain dah gua. Benar. Ya, baik ini hari. Sebelum kawan sampai, kir pendapat bagaimana mesti. Siapa yang sampai? Saking gua semangatnya. Hah? Lu semangat kalau jidat gua benjol. Lah kan lu dapat bayaran. Kentut. Lah kalau gua mau bayaran cuma 70, kalau lu mah 350. Kayak 23 mampir. Mata-mata mama si bose. Sebenarnya mah ada orang kurang aja kepedulian. Bagi gue dikit lu di persen. Enak ut. Kentut. Enak digulain. Gua dikentutin sial. Iya bagi gue dikit. Kentut. Kentut. Iya itu tadi gue bilang apa? Gue dikentutin. Gue bilang gengsot. Oh lalu. Gimana nih? Dua tiga beneran ini mani. Oh, woi kesetrum lu mati lu. Itu kan kabel doang, apa lu? Enakan lu mati selawatan ntar gue kumpulin ya. Gua lagi nungguin kawan gua dok. Iya. Yang namanya si Laut paling setia sama gua. Bener. Yang namanya si Keple paling setia sama gua. Bener. Gua dikentutin setia. Si Gaut nikah karena gua sifat juara. Oh, si Laut. Ya. Waduh. Bang, Bose. Saya pinjam duit, saya mau kawin sama janda anak Kerawang. Waduh. Kata dia. Lo mau kawin, Bot? Iya. Gua kalau namanya juara. Kalau mau kawin gua siapin. Gua siapin dok. Dimodalin, benar. 15 juta. Waduh. 15 juta dari mana? Oh, 250.000. Bininya cakep dok. Aduh, benar. Rambutnya dibiri-biri bonding. Makai sepandok. Waduh. Makai sepatunya buat tompel. Waduh. Cakep nih baru kawan gua. Iya. Ngekelepannya aja udah bertumpuk di sini nih. Benar. Gua dikenalin sama dibawa ke gua. Iya. Dihadapin. Kalau kayak orang mau sopan. Iya benar. Begitu dihadapin gua lihat cakep juga nih selaut. Begitu dia ngomong alam Kenapa begitu itu? Aduh. Ini yang bertumpuk. Bibirnya somplak rupanya. Omengnya. Aduh, gua tarik lagi duit yang 15 juta. Gua kasih yang 5 juta, bener nggak? Kata gua nih, yang 5 juta buat lu nikah. Nih yang 10 juta buat operasi bibir bini lu tuh. Si lau tuh, Dok. Kurang bagaimana gua? Nih, kawan gua yang gua demen mah. Kenapa tuh? Si Kepe. Oh, ada lagi ya. Orang Bandung dia mah bininya. Bahasanya Sunda. Iya. Itu yang gua bagusin. Datang ke gua. Iya. Bang, ada apa? Pinjam duit. Duit mulu loh, kata gua. Iya, saya pengen kawin. Kata dia. Kepre tuh. Kepre. Iya. Lah lu ada bini lu, Plek. Ya juara mah bini satu tanggung, Bang, kata dia. Benar. Kawin. Waduh, benar. Diunjukin ke gua. Boleh gua kasih duit tambah 15 juta. Waduh. Diunjukin ke gua. Barang gua lihat dibawa ke gua, Dok. Iya. Buset, tetenya gua deh kayak pandaringan. Kalau ngomong orang belum nyampe mulut, tetenya udah oyak-oyakan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilok gitu. Si Kepe tuh. Waduh. Mana pantatnya monyong lagi. Kalau nindak, pret, dah. Nindak, pret. Si Kepe bininya. Si Kepe itu. Cakep. Lah itu, lah tete udah sampai ke pusar. Gue masang genap nggak dengerinnya bagus nih. Bener gue emang ditikain sama dia. Lah, bini gue dari Bogor. Emang cakep, Dok. Ini yang gue nggak senang nih katanya tete bini gue kayak pendari. Lah lagi bisa tahlil lagi. Ilok tete bisa tahlil. Lah kalau misal kata tete bisa tahlil, penggulu amil gawe apa? Geblek nih. Tapi ut sini ut, ada enaknya juga kalau punya bini teteknya gede. Maksud lu? Kalau kita punya utang yayasan nyumpet di dalam tete. Juga ya. Mertuanya, Dok, si Kepe. Iya. Setia sama si Kepe. Oh iya. Dagang nasi uduk. Rajin orangnya kalau pagi di perapatan. Iya. Nah gua makan di situ mulu. Lebusak. Nama nasi uduk mah sambelnya kasinan. Mana kagak aduk mulu. Dibacain. Kagak laku dah mertua gua uduknya. Mana dagangnya di situ di pasar sore. Woi, orang Tenggulun banyak pelanggannya lu. Gua najis nih sama dia nih. Belum pada bohong. Muka udah nggak kelihatan gitu. Duh. Pelan-pelan hidung gua. Atau bukan begitu, gede bohong sekarang. Emosi maksudnya. Nih gua yang pegel nih kan anak gua lagi kurang sehat. Bener. BAB. Yang kemarin. Bener. Yang baru bisa ngensot. Iya, ngesot. Iya, ngesot. Iya. Gua datang ke rumah temen. Udah wajar. Wajar pimpinan. Gua minjem duit kira-kira 250. Buat ke Desi. Buat ke ono medis. Oh, iya. Diksi. Iya. Gua barang dikasih 3.000 perak. Sama pimpinan. Kata dia ini dia jangan banyak-banyak, 3.000 aja beliin super tetra. Lah emang anak gua korengan. Anak gua BAB dibeliin super tetra. Atau sama anak gua korengan kan. Gua juara, Dok. Juara gua. Gua datang dari rumah gua kemari. Saking cinta Bapak Sohibul Hajat. Iya benar. Gua datang kemari naik mobil kong. Kata gua kalau pimpinan PA, pimpinan goblok, pimpinan tolol, pimpinan torek, pimpinan sambil geledek. Ada juga kontainer, bukan kontainer sial gada. Tapi kagak mau lu. Sial lu. Oh. Sama. Bego lu. Kepanggil mah kayak apa aja tuh. Berapa duit nih gue mau tanya nih, sial. Sama juru tulis nih, apa lo berapa duit lo kami panggil sial, dadah rela. Yeay. Ntar ya pagi-pagi gue 15.000. Gue dapet dengar Pak RW katanya nih udah 10 juta nih. 10 juta gua ambil. Jadi duit tinggal 5 juta lagi. 5 juta. Ut, kenapa lu ngajak gua? Ut, ini udah pasti 16.000 orang 70 orang. Waduh, gua mana kesini naik Uber. Naik Uber gua kemarin, Ut. Iya, motor. Iya, ngojek yang jalan gua nguber aja di belakang. Parah lo, sial. Gua datang saking gua cinanya nih sama Pak RW. Hah? Gua lagi sibuk di rumah. Bagi-bagi 15.000. Jangan nangis di depan pimpinan. Udah nang diem di situ. Ini urusan gua. Bang diem. Ini kita belum berantem udah kesewan nih. Kawan. Iya, sawan. Dari sini sana, dari sana sana, dari mana-mana hatiku sana. La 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 la. Ayo buang tuh bangku tuh. Buang. Bacok mau dibacok mah. Ayo buang. Gua kan cuma duduk. Lu yang PA. Kenapa dia berjalan? Berjalan lu karena nyanyinya nggak beres. Apa kasono bingung kemari bingung. Iya tinggal 5 juta. Pak RW Jeni. Nih bangku mau dibacok. Boleh nyewa Pak RW Jeni gak sama yang punya tenda. Kalau dibacok nih duit mana tinggal 5 juta 270 kurang dari 15 juta. Iya. Oh, waduh. Beneran. Gara-gara bangku gua domain sama tetangga. Nyaotin banget. Di bang gua duduk aja pakai berjalan sampai gua sakit pinggang gua. Gara-gara bangku nih kaki gua besok ini tanggal 14 nggak bisa main nih. Nih barang bininya cokek gede ambek nih. Cokek. Ini cokek memek Rawang. Tetaksek. Iya, kata gue memek Kerawang. Mama, memek itu mama. Iya, memek apa mama sih? Iya, gue mau memek Kerawang aja. Biar bini gue cokek juga legit. Udah diam-diam. Gue marah. Ajar. Lah, Gua kasihan sama pimpinan apa sih udah ngos-ngosan. Sini lu, bangun. Lah enak di lu, nggak enak di gua. Ya, ngadu mah di mana-mana kudu pakai akal. Harus banyak akal. Banyak akal. Gua kasihan sama dia napasnya tinggal 2 hari. Kalau misal kata nih, lu masih berani? Oh jelas. Berani? Kalau misal kata nih, hah? Bang Bose. Si laut jago. Iya, gua Pukul percaya. sini. Oh, waduh. Sosok makan. Oh, waduh, cakep lu. Ah, di depan. Cakep lu. Laut jago. Iya. Lah. Kalau misal kata nih Bang Bose, ah, datang dari sebelah kanan lu. Kanan. Coba. Ikut gua deh. Tak, mat. Lalu kayak tikus kecemplung di got. Emang gua habis makan sate, sambalnya gua banyakin. Kalau gua peritonan, mata gua perih. Mata lu perih. Perih mata gua. Mari gua tiup kok. Bukan bohongan, emang sambalnya gua banyakin. Wah sial, weh, mata gua prima beneran ini mah. Bangsa juara ngemaluin pimpinan. Lah bayaran lenong, lo mau ngomongin panjang tinggal nggak berapa duit di bayaran lenong. Lah Bapak Erwin udah bilang sama gua sial. Tinggal 5 juta katanya. Kan siapa? Ini Pak RW. Tinggal 5 juta. Tinggal 5 juta. Tinggal 3 juta. Mati. Parah. Ini gua masalah panjang 15 juta, mau 10 juta, mau 20 juta urusan. Kurang apa? Urusan gua mau gua ambil berapa Gua percaya sama lu sial. Lu makan sate sama gua, gua yang bayarin. Gua nggak diajak, Bud. Gua yang bayarin. Lu kurang ajar bener lu. Laut pesen sate 30 tusuk. Beli 30 tusuk. Kapan gua dibayar sama pimpinan? Waktu di Meruya tuh gua pulang rampok mulu. Buset, pas begitu bayar alasannya kencing. Haram jadah, sial dangkalan. Begini bijaksana banget 30 tusuk gue kebayar. Gua yang tekor sial. Pimpinan. Selera lo. Lo ini kita bangpain makan sate, Dok. Lo pesen 30 pun. Lo pesen sate 30 tusuk. Iya. Amang nasinya 2 piring. Bener, Bang? Bener. Lah, gua makan sama dia. Iya. Lah sekarang nggak bayar, gua pakai kencing dulu. Ditanyain mau tong sate. Besok begitu lagi panjer gua kerobokin sama gua lu sana lu. Sial lu. Lu nggak senang gua ngomong. Oh, jelas gua kagak senang. Tibang sate 30 tusuk. Bukan masalah sate, ini muka gua disebur kayak ayam. Bini lu yang bibirnya swing siapa yang ngawinin? Swing diomongin lagi. Udah jadi omongin gua malu sial. Mana kan? Waduh, udah biasa. Mau kencing di WC do, WC umum. Iya. Dulu Bang, saya abang ingat begitu bener Bang. Saya emang nggak tahu waktu saya nyampe dulu. Begitu, iya. Udah apa kencing udah dia mau nggak bayar. Kalau kayak kita mau nggak bayar. Mau nggak bayar. Nggak Bang. Bener saya mah Bang nggak tahu bener lah. Orang pakai masker aja saya mah nggak tahu bini dia bibirnya retak. Iya saya mah nggak tahu. Begitu saya sampai assalamualaikum, lah bininya nyautin. Assalamualaikum. Ya, si laut bininya katanya. Ini selaut kemana Pok? Mau di belakang lagi ngembalin bebek. Iya, kayak orang ngebebek. Pok di punya anak udah berapa biji Pok? Sama si laut? 2. Yang satu udah sekolah kelas 6 lulus. Bagus, kelas 6. Bagus ini Pok, si laut bisa ngebiayain. Yang satu nih yang sapian. Yang sapian. Iya katanya baru umur 2,5 tahun baru bisa ngentot. Besok bego. Kalau kata orang bener yang bibirnya normal rata tuh kayak pompok baru bisa ngesot. Ya iya. Berhubung bini lu bibirnya retak nggak nyambung baru bisa ngentot. Bisa ngentot. Udah pulangin. Biar bini lu rajin juga. Bininya mah rajin dong. Iya. Dagang kue tiap kampung. Kalau pagi sama lo dagang kue rajin dong mah. Gua selama dari habis lebaran gua baru 7 panggung gua ikutin naik nih. Ini naik sekitar 8 panggung gua dicengin kayak begini, gua nyesel gua naik bener. Bini-bini gua sih diomongin, apa urusannya sial? Gua ini main lelong, jangan bini gua. Woi, yang bener jadi orang mah. Lihat orang sini juga bener kalau buang air kecil. Tuh nongkrong yang rapi. Apa bini lu mah? Orang bini lu mah pantatnya udah dol. Orang menjahit, bini lo bawa ke rumah sakit pakai, kalau ke rumah sakit nggak kuat pakai jarum layar. Ayo kemari. Nih, ya kita yang disebut siapa yang dalam gerombolan dari Gunung Tremeng? Si Laut jago, nah. Si Ceplek, Bang Bosah, yang bininya swing. Maksud gua, hah? Merokok sebatang pun udah nggak ada, minum kopi juga udah nggak ada. Itu. Maksud gua kita cari uang ke kota. Nah, kita turun gunung, kita berangkat ke kota cari uang. Oh. Sekarang nih. Ya, ayo berangkat. Usaha. Kalau begitu saya duanan bang. Ya. Abang intilin saya. Ya. Intilin. Yang kayak orang-orang bang. Ikutin. Ya itu, intilin. Ya, terbini swing. Baik, iring saya punya kawan berangkat ke daerah kota turun tak. Dinamakan Mardani. Monitor. Setelah sekian lama saya hidup di tempatnya Pak Kiai, nyantren kalau kayak orang-orang mah. Berkat dukungan dan doa orang tua saya, Pak Kiai memerintahkan saya untuk kembali. Padahal saya masih betah. Tapi apa yang diucapkan Pak Kiai ada rasa tidak enak dalam pemikiran saya. Setelah sekian lama saya tidak berjumpa dengan orang tua saya. Tapi mudah-mudahan tidak terjadi terhadap kedua orang tua saya. Perintah Kiai, saya suruh kembali dikarenakan saya sudah cukup. Jampe pemakai ilmu penemu yang telah berikan pada Pak Kiai cukup untuk diri saya. Baik ini hari kembali berangkat melihat kedua orang tua. Jangan pada mesem lo. Gua gamparin satu-satu gempor. Lu nggak tahu dok, gua lagi kesel aja sama tukang promo. Kenapa ya, Bang? Apa? Ketimun suri gua 4 bronjong gak dibayar. Tapi gua nggak tega. Begitu gua sampai ke rumahnya, gua intip motornya tinggal 1 hari lagi. Oh, impas. Ditarik. Tukang tariknya ada. Siapa? Itu tukang bohong. Waduh. Cang Risin. Bukan. Cang Amsir. Kemarin mah ketemu gua di jembatan AIP. Nah, ngapain dia? Nggak tahu, bawa motor Ninja 4 tak. Waduh, hebat. Yang dibonceng bukannya orang. Apa? Karung boni. Apa isinya? Nggak tahu, begitu gua cabak lembek. Wah. Dia ngegigit lagi. Iya, nggak taunya mana tikus di karung ini. Waduh, waduh. Iya, sohor orangnya mah. Iya. Ninja siapa kali dibawa? Si Gaper anak seberang wetan. Kalau pagi sarapannya bubur ketan. Di depan gua jangan pada kelewatan. Pulang main dari Blingbing gua ngamprok setan. Enak tuh. Enak apanya, badan gua sampai sekarang ngegebek aja. Dengkul gua peleklok dok. Kenapa lu ngomong waduh? Iya leklok. Iya leklok. Banyakan di AIP. Apanya? Gua mau orang bener emang kayak lu. Bener emang. Punya ilmu gua bisa ngilang biar begini kak. Sakti. Sakti. Ngilang ya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Aduh. Cakap kali ini. Kalau gua pikir dok. Iya. Hidup kalau sebatang kara, anggap aja biting nyelap di daun. Oh begitu ya? Iya. Mau pulang kemana? Kemana pulang? Kemana? Bapak kagak, mak kagak. Ke bini-bini kagak, Ramjaya. Kasihan. Sungguh malang nasibku dok. Waduh. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Jangan ditiup loh. Gua serampangnya takut niup suling berbunyi bangsing. Oh, waduh, pantunan lagi aja. Bangsing ditiup berpatah-patah. Artinya apa tuh? Kalau kawin jangan sama tukang suling. Anunya patah. Gua mah kawin juga minjem sih sama dia. Kali minjem sama tukang kleneng. Kehidupan gua sekarang menyandiri. Menyandiri. Nyuci piring sendiri. Masak sendiri. Iya. Makan sendiri. Kayak angka 1 aja. Iya, kayak angka 1. Kok tidur sendiri gua dong. Tidur sendiri. Sendiri. Kalau bangun. Oh iya. Dulu. Iya. Gua paranin dulu rezeki. Paranin. Gua mau orang baik. Iya, Pak. Orang baik. Oh. Lu ngomel aja Yasin gua dikasih duit. Gua tajong lu. Gaper orang baik. Baik gua. Gaper tuh orang baik-baik. Ya ilah. Gua mah biar hitam gak hitam kopi banyak yang nguyuh. Bener. Iya emang nanya lu hitam jok motor. Udah hitam kotor. Siapa tahu orang Tenggulun ada yang mau sama gua. Iya. Langsung gua bawa pagi-pagi dah. Iya. Siapa? Kantor lurah bawanya. Hmm? Bawa kantor lurah. Bukan. Gua suruh bayar pajak sama gua. Tidur sendiri, Dok. Tidur sendiri. Iya. Bangun? Kalau bangun mah berdua. Kan bangun berdua tidur sendiri. Iya. Berdua sama siapa? Ini. Apa itu? Tangtolangan. Gua pengen ngalangbak sih ya. Kawinan bak. Oe Selasa. KBKB. Gua kayak lakocan kagak laku. Ramjana gua dikerjain terus. Yang rajin Yasin mukul gendangnya lu. Pagi gua kasih bonus lo, Dok. Oh, kasih bonus. Bonus. Apa tuh bonus? Sepeda listrik. Iya. Waduh bagus. Gua lagi jengkel aja sama tukang gendang, Dok. Emang kenapa? Jauh-jauh dari Tegal Angus ke rumah gua. Ngapain dia? Apa nawar sepeda listrik gua 300? Nyakitin jasa nawarnya. Gua boborong untung yang ada buntung. Promosi apa aja bebangusan lu promosi. Nggak dikasih ngancem, Dok. Gimana ngancemnya? Ngancemnya? Iya. Pokoknya bang, kalau saya nawar 300 nggak dikasih, besok main lenong nggak gua gendangin. Belum begitu. Dia? Iya dia ngomong begitu. Ngancem dia. Jelek ada tuh anak. Tapi gua namanya orang baik. Iya. Ya kan gua mah tampang doang serem juga. Iya. Hatinya mah selembut benang sutra. Asik. Gua kasih juga Jok 300. Kasih 300. Gua kasih sama gua. Oh, iya. Tapi bukan sepeda listrik. Habis? Sepeda jengki. Sepeda zaman dulu. Iya. Iya yang setangnya kayak jepretan. Kalau ketemu kawan sekarang gua dipanggilnya duren dimakan tok. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Oke. Tukang gendang mah duren sawit. Waduh, apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Oh, tukang gendang. Iya, banyak duit dia. Iya. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya beli tenong ke Jalan Trisakti. Waduh, artinya lagi nih. Duda keren matanya sipit, pimpinan lenong Anita Nagasakti. Waduh, tawan aja itu. Iya, begitu menyebut Nagasakti. Kebenaran Dok, pacar gua lagi ngidam di pohon jambu. Siapa itu? Siapa? Hah? Tuh, jatuh. Ambil. Terima kasih. Iya. Dari siapa itu? Anita. Oh, yang orang Jepang itu ya? Bukan, dia mah. Kelihatannya orang Jepang. Orang Belgia. Lu mah kagak tahu Belgia. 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 Atuh sih itu dekat AIP, Belgia. Di tempat gua itu mah gua dupak lu. Oh, apa? Iya benar. Cuman kan mau dasar tukang kobel makanya tangannya begini aja dia itu. Dilanjut lagi Dok. Lanjut. Beli kaset ke Polandia. Tukang keset kayak film India. Tukang keset. Lihat mukanya dari depan kayak Sanjay Dutt. Aduh. Dari depan. Oh, dari belakang kayak Sanjay kecebur. Beda sama tukang suling mah. Lah, ke situ-situ. Iya lu temennya. Gimana? Duren dimakan katak. Apa artinya lagi? Duda keren palanya botak. Katain gue lo ya. Mau apa? Bayaran gue digunting lagi. Oh, bayar. Gue kempesin motor lu. Gua sih udah. Mas kongkol sama tukang keromong nih. Tiap hari bayaran gue diguntingin aja. Omong punya omong gue jadi keamanan, Dok. Keamanan mana tuh? Bukan keamanan proyek. Oh, keamanan pabrik. Bukan. Keamanan pasar. Bukan. Habis keamanan mana? Keamanan orang kaya. Sekarang mau udah jadi haji. Oh, centeng. Centeng. Ya. Namanya udah beken. Beken. Iya, dari Sabang sampai Maroke. Apa artinya lagi? Anak abang digigit toke. Ini dipaker dulu. Iya. Udah kenal loh majikan gua. Hah? Udah kenal. Siapa ya? Namanya udah ngegeletak. Haji Kilap. Oh, Haji Kilap. Haji Kilap. Iya. Sekarang mau dia kemana-mana juga naik mobil turun mobil. Udah haji ya? Udah haji, giliran bensinnya habis kegemboran ke gua. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gambang keromong. Belum tinggalkan ini tepat. Pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Ahem. Berangkat tengok saya punya majikan. Unggul. Ayo ke. Enggak. Kayak boneka kurang batu gua. Hai melulu. Bagi-bagi apa lu? Ayo, terus. Pengen tahu. Hui, enak bener. Mantap begitu nyaman tuh. Iya, sampai pagi gua tungguin. Asik. Ya. Woi, mati gua. Ye, kayak jablek kegencet. Torek. Dok, ada bunda, dok. Ya. Bunda Mora. Ada yang ada apa? Bunda. Ada bunda Mora yang punya hoba sedulur. Hoba. Tuh, dok. Iya. Dari Bunda Mora. Iya. Yang punya hoba sedulur. Iya. Oh, ini juga sama nih, saudara nih. Katanya gue mah anak kecil kali. Kok dodo dikasih makanin apa ini dadar gulung? Ih, kita taruh dulu dah lah. Ada Bapak Haji Ali, ya, yang dari Cengkareng. Pak Haji Lai. Ini Pak Haji Lai. Bapak Haji Ali. Haji Lai. Di Haji Lai dari mana lu? Nama orang diganti-ganti. Lu kata si Ono yang preman. Di Ali Bapak jadi Lai. Kawan aja itu. Ngomong apa lu? Hah? Apa? Saya kenapa dibawa-bawa? Gua nggak dengar. Ngomong apa lu? Lu ngomong apa? Apaan genang? Siapa yang guna? Lu bawa. Di apanya lu? Oh, ambil. Punya siapa? Punya saya. Atau gua nggak munyain, ambil. Itu kan lu punya genang. Iya. Merasa punya lu. Kenapa dibawa-bawa? Di gua mau minjem ke sono. Anterin. Yang punya. Atau udah ambil. Apanya? Dadah. Nete emang ngajak-ngajak. Semalam nete kok ngikutan. Siapa nih anak namanya? Hah? Namanya siapa? Ini namanya. Ya. Si Alif. Nih, Lip. Lu nyuruh dia pulangin. Ajarin dulu dia nggak bisa. Lu nggak tahu emang? Apanya? Ngambilnya. Bang lu tukang gendang, gua kagak tahu caranya. Atau ambil deh. Gimana? Ajarin. Awas nih, ntar dulu. Besok kalau nete ajak gua. Nete sendirian aja. Bawa. Nete pinter. Tukang gendang torek. Tukang gendang kayak begini angka. Dada tuh anak tuh. Tuh ya. Ntar dulu, waduh banyak oleh-oleh dok. Tadi dari bunda dikasih minuman pantat. Ribet. Tuh pantat dok. Ya, asal warnanya merah juga warnanya pantat. Makasih bunda. Taruh dulu sini. Di mana dok? Sini aman. Oh di situ aman. Iya barusan telur gulung hilang. Nggak bakal aman juga. Oh dari. Cekek lu ponakan gua salah tolol. Atau dia ngasih teh pucuk mukanya ke sono. Aduh, kenapa dok? Pedes. Wawan. Kenapa dok? Pengen minum. Pengen minum? Iya. Udah minum nih dok. Tenang sini mama. Iya, diamanin. Ini aman nggak dok? Ah, iya aman. Udah minuman aja liau. Tuh. Dari India. Ngap gua. Tuh dok, dasar banyak Belagu lu. Ah, Belagu lu. Belagu kenapa dok? Oh, banyak iya, saudara tuh, iya bener. Waduh. Titip aman, kenyang sampai pagi perut lu. Iya. Nggak mau gua nih. Ah? Mau. Nggak mau apanya? Pulangin lu. Atau dikasih sih nggak mau. Nggak, gua mau doyan. Jadi nggak mau? Nggak. Nggak doyan? Nggak. Di sini aja biarin. Katanya rokoknya ketelan dong. Mati gua. Masa iya rokok tak kentut? Rokok. Enggak dulu ini rokok ada apanya pedes amat ini? Lu belago emang. Pemerah begini bibir gua. Udah, ya pakai saus kayaknya tuh. Belago lu. Belago di mana lu? Gua tahu lu tuh. Apaan? Iya. Waduh, udah pemerah sih bibir gua. Ntar gua taruh dulu lah, ribet di. Aman nggak di situ dok? Aman, aman. Aman, sampai pagi lo kenyang gua kempes. Kumpulin sampai pagi kalau nggak numpuk makanan di situ. Alah. Melotot pandak pagi. Baru kali ini manggung di Kelor, panggung tumbuh duit 2.000, 2.000. Kayak gini belum turun hujan. Kalau turun hujan gocap tepek. Sembarang. Oh, neng Ani tata dulu lah. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Kayak monyet ketelak kampung gua. Iya dok. Tuh dok, banyak saudara, banyak teman. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih ya dok ya. Apaan pala lu botak? Tuh dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih sama teman-teman kita. Iya. Mudah-mudahan ngebagi gua segini lebih dari ini digantinya, Dok. Iya. Iya, saudara gua banyak tuh dari mana aja. Apalagi kemarin tuh. Iya. Temen gua. Siapa? Tuh, lu belum kenal. Belum. Parura dari Gintung Sukadiri, Parura Juli. Parura. Iya, Parura. Oh, Parura Juli. Parura gua tahu. Iya, tahu lu, Dok. Kalau Parura gua nggak Parura mah. Parura apa? Itu lu bilang Parura. Iya, Palura. Ya, Palura gua tahu. Apaan tuh? Ya Palura. Timpa botak. Iya, Dok. Lu sekarang belagu lu. Belagu kenapa, Dok? Lu mentang-mentang ada saudara lu. Mana saudara gua? No, yang baju merah no, pakai topi putih. Deh. Tuh CS tolong. Geblak si Dodo mah. Nih, Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi ikut tua gua. Lu kenal sama gua Dok? Lu ikut gua lu? Oh, iya. Gua lagi ikut tua gua namanya Wakilap. Wakilap? Iya, Dok. Wakilap? Iya, Dok. Lu kenapa baru bilang? Iya, nggak ada kenal, Dok. Enggak. Di boda. Nggak kenal ketawa. Sial. Ya, gua baru ini ngelihat. Oh, baru ini. Iya, nih, Dok. Keluar. Sebenarnya mah. Iya. Gua ikut tua gua udah lama. Karena apa, Dok? Gua ya, Wakilap. Gua dulu jago. Wakilap. Wakilap nih. Sekarang aja, Dok. Wakilap tuh ya. Wakilap nih. Udah jadi haji. Wakilap. Wakilap. Tapi walau begitu, Wakilap tuh. Wakilap nih. Dia nggak pernah sombong, Dok. Wakilap tuh. Wakilap nih. Makanya, Dok. Wakilap. Nih wakilap nih. Kalau gue pikir-pikir, Wakilap tuh. Nih, wah botak nih. Wakilap botak. Nih, yang botak mah pala lu nih. Wakilap sial. Iya. Bikin gue emosi aja deh, gue takar mati lu. Suka nyakar apa? Iya monyet. Oh. Iya. Makanan dulu, Dok. Ini mah segala better. Totis. Kebanyakan, Le. Kebanyakan. Aman, taruh sini ya. Enggak, hilang lagi aja, enggak. Untung aja, Dok. Wakilap tuh ya. Di wakilap. Ya itu udah uang gua. Untung apanya, Wal? Untung gua tolol banyak makanan. Rewel. Nih, Dok. Iya. Uang gua orang kaya sekarang. Iya, banyak duit, udah insaf, Dok. Udah insaf. Iya, tapi begitu juga, Dok. Insaf. Walaupun udah insaf. Insaf. Ya insaf. Jangan bilang insaf, Dok. Ribet. Ngejakar lu. Enggak jadi. Nih, walaupun begitu, Dok. Iya. Gua kerjakan di sini banyak kerjaan. Banyak kerjaan. Gua nggak sendiri. Gua bawa temen gua dari Bombay. Oh. Turunan India. Waduh. Datang dari Beji jualan kucai. Ntar gua panggil dah lah. Emang kalau di Bombay ada kampung Beji? Ada kampung Beji. Iya. Resononya Kosambi. Iya, Dok. No, tuh. Tuh, dasar abangnya dibagi aja itu. Dari Bang Paul, makasih Bang Paul. Waduh, yeah. Senyumnya menggoda iman, dia senyum gue terluka, ngelepak aja. Makasih Bang Paul, iya. Hei. Apaan tuh? Rokok. Lu jangan sembarangan lu. Emang kenapa, Dok? Ada bacaannya di situ. Apa bacaannya? Nih, sini gua bacain. Enggak, hilang ke situ. Ah, gua nggak mau dah kali banyak. Ini gua baca. Contohnya apa? Sebatang juga hilang. Lagi ini sebungkus sempurna. Okay. Manusia nggak ada yang sempurna kecuali rokok. Jangan merokok tuh merusak tenggorokan ya. Iya, gue sih selalu nurut sama teman mah dibilangin. Manusia mah tidak boleh ngerokok. Manusia nggak boleh ngerokok. Kecuali monyet. Ilok monyet ngerokok. Jangan biar gue kebakar. Ya dong, gue mau panggil teman gue lah. Siapa? Ya, teman. Teman dari mana? Dari India, turunan Bombay ke sini. Oh, tadi lu bilang? Iya, ke sini dia nggak mau naik pesawat. Oh, naik kapal laut tuh. Tenggelam. Naik kereta kali. Teguling. Oh, naik bus. Kempes. Naik apa tuh? Dia naik pengki, gua tarik dretek di pesing. Nih orangnya, Dok. Siapa? Si Menel. Masa lu nggak kenal? Kemarin dia ribut sama tukang bubur. Kan ada tukang bubur nih. Iya. Di depan rumah dia. Iya. Dia mesen bubur, Dok. Iya. Kata dia, "Bang, nih, gua kan di belakang nih, lagi ngepanin ayam." Iya. Gua kan di belakang lagi ngepanin ayam. Iya. Dia jangan berhentiin tukang bubur. "Bang, bubur," kata dia. Bubur. Iya. Iya. Kata si Menel. "Ya, berapa, Bang?" kata tukang bubur. Iya. 3 pakai ayam, kata dia. Ya udah, dibawain sama tukang bubur. Iya. Dikasih sama ayam. Dia nungguin marah tukang bubur. Oh, begitu. Iya. Kata dia, "Mana bubur saya?" Ngono dikasih ayam. Iya. Itu benar tukang bubur. Pesennya buat ayam. Iya. Bang, bubur 3 kasih ayam. Tuh iya benar kasih ayam. Iya. Tinggal gua di kandang ayam bertiga makan sama bubur. Bagus dikasih ayam. Ribet gua bang masih botak belum ada. Iya bagus dikasih ayam. Ya, untung dikasih ayam. Kalau dikasih monyet, kalau dikasih botak, panggil lah. Panggil dah. Nel, Menel, hey, sini. Oh, acele. Oh, acele jam Menel, Menel pijak lele pakai jahe. Ah, mana pakai? Hei. Apa? Kebanyakan itu, kebanyakan. Biarin buat jualan. Nggak mau dilalaga sama pandak, Bang. Nel, ya, sini nih. Oh, buruan Nel. Aduh, panggung tunggu duit panggung. Syukriya. Siapa yang ngasih? Yang ngasih duit kan Syukriya. Terima kasih Bang Syukriya. Syukriya itu terima kasih bule. Ya itu tadi Bang Syukriya. Iya gua bilangnya Syukriya. Ya terima kasih Bang Syukriya. India itu terima kasih Syukriya. Lu apanya? Gua mengerti. India hei bule India hei. Ya maksudnya apa? Syukriya mereka liki yang menel Syukriya. Iya Bang Syukriya terima kasih. No bule. Hei no emang tiga tombe. India ini Syukriya terima kasih. Oh kalau di India Syukriya terima kasih. Terima kasih. Gua lama-lama gua tekek lu. Ngomong aja terima itu namanya Bang Wandi terima kasih. Oh Bang Wandi Syukriya. Bang Wandi bininya bukan si Syukriya. Si Syukriya bininya nggak ikut kencret. Udah aja marah-marah lagi he. Hei gua nggak marah he. Gua sebut he. Sama lagi. Oh, sudah he, jangan sampai gua perkosa pakai gagang pacul he. Marah-marah lagi he. Gua nggak marah he, gua melotot he. Dari lagi pakai 1, pakai 2, pakai 3. Udah mati lu sendirian. Apaan? India ini kecupek kile. Emang di India ada tupeki. Baru ini gua ketemu orang India pakai tupak. Dia orang India. Orang India. Tukang kendang orang India. Yang lain bukan orang India, jadi nggak tahu musiknya. Oh, iya. Nih dia aja orang India turunan Bombay nggak tahu nih. Nih tukang keset. Udah lama sampai gegep dia le. Bukan gegep, obeng. Dodo, atau lagu biasa. Lelo, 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 lelo. Gegep kita keluar. Apa itu lelo, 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 le? Biasa. Woi, kalau suling mah bukan lole, lole. Tata titi, tata titit. Titit siapa? Titit tukang keromong. Katanya mah titit bencong gila. Di. Oh gila dia. Woi, nih banyak no. Kalau ngomong udah deh, bencong gua gara-gara dia le. Gara-gara dia tuh. Kenapa? 7 tahun gak main-main. Gue apa hubungannya? Gak mau tanggung jawab. Apa hubungannya sama gua lu gak main-main? Lah iya gara-gara lu. Kemarin pantat lu sebet. Itu mah kecolok pagar, salah. Lagian main di pinggir pagar ada bambu udah kesebet pantatnya. Waduh, gua beliin 17 sak semen putih gua popol pangpet pantatnya. Emang apa mau dicor apa? Wah, potongan apanya anak? Artis. Tuh, Neng tuh. Oh, Neng. Iya. Sukria, Neng. Dia masa seorang ngasih Sukria. Kalau bukan teman gua tukar dulu abang kerompongan. Emangnya gua senang jepit apa? Tuh orang namanya tanya Neng siapa namanya, bukan Sukria, setiap orang ngasih Sukria. Atuh kan gua dari India. Ada Palura Culi. Mana Palura? Dari Gintung. Palura ya di mana? Abdi capek milarina. Iya benar Palura. Di papante kupanita pacura culi yang mewujud tanpa suara. Pacura culi wariane di papante di mana? Sakit pala gua tolol. Paluran macet jalannya meren. Deh. Ada tenang. Pokoknya Palura Culi udah nyiapin. Asal lu nyanyi dia udah nyiapin. Oh nyiapin duit? Nyiapin bata sepotong mati lu. Ambilnya gua doyan sama bata. Atuh lagian bentok mata duitan. Gua kan kesini gara-gara kesini juga gua mau cari duit. Cari duit di sini siapa yang Gua nanti kalau dia kesini gua mau calon ibu PKK. Ibu PKK. Iya. Ibu apa? Ibu PKK. PKK bukan ibu PKK. Iya. Ini gua gak dikasih apa ini? Iya tuh tahu. Lu yang dikasih sih. Nanya sama gua dan ditaburin punya gua kebanyakan gua gantiin. Enggak mah. Apa itu? Akan haji Naik apa itu tadi? Surga dunia. Gua geblek tukang suling. Tuh kalau mau lagu Sunda begitu tuh. Kayak zaman sekarang lagu tenar. Lagunya lagu domba. Domba. Itu iya, domba kuring. Pinter. Di pandian kukuring. Pinter. Di paraban kukuring ngarenehan bencong edan. Girian ngarenehan be aing ku sia. Aku mah bencong. Lain domba kuring pantesan kelina kos domba dia. Potongan apa yang begini? Oh, banyak di sini juga mau tapi gitu, beda amat. Lain gitu, nembang lain. Gimana? Zaman ini menuker viral mah aya deui. Gipir ajo jing ala ajo jing. Ajo jing ala ajo jing. Ajo jing ala ajo jing. Pak Anjali kurang ajo jing. Ajo jing. Orang mau diajakin berjebel lu. Ayo gua angkit lagi sini, gua tantangin, ayo angkit lagi. Ayo. Bencong gila. Jangan pegang dulu. Jangan pegang duit. Masukin aja apa orang. Apaan? Yang nyawer siapa? Pembantu jangan megang duit ntar gatel. Orang kayaknya aja tangannya buduk. Emang kurang gaji dari saya, ha? Pakai ngambilin duit orang. Sini duitnya. Dia kan ingin sedekah. Sedekah sama biduan, jangan sama ginian. Biduan mah karung kecil. Sedekah sama biduan. Pantatnya udah karung ngebul. Kurang ajar ya. Gua mandi susu gak mungkin ngebul. Coba tuh pantat mama. Ya sombong, mandi susu aja gua bilang nih, gua mandi coklat yang pernah ngomong. Lu semut lu, tolol. Iya, sombong mandi susu aja gua bilang. Nih gua mandi coklat nih begini jadinya nih. Hitam nggak putih nggak dan ketawa bentong sobek-sobek. Kalau gua mau mandinya mandi itu yang air. Lu mau mandi lumpur. Mandi air cepit. Ini lagi nih, pembantu bego. Saya mulai pembantu bego. Pembantu mah nggak bego apa, yang bego mah kuda no. Kenapa? Iya kuda mah bego, dia mah gede-gede nggak pakai celana. Kalau saya mah rapi dandanan begini. Terus kalau nggak mau dibilang bego, tolol gitu. Yang tolol mah gayung nggak punya otak. Kenapa? Iya gayung mah nggak punya otak, dia mah suruh nyelup sama air panas juga mau aja. Kalau saya menehi muhabbat likihe. Kalau lagi diomelin jangan dibalik-balikin. Kayak dibalikin mas, tutung sebelah. Anu sebelah nanti kalau dibalikin mah. Kurang ajar nih berdua ya. Kalian tuh kena nasi putih tuh di rumah saya. Emang di rumah gua kan nasinya hijau. Kalau gua mah kuning, nasi kuning. Saking aja lu ponakan lu, anaknya Bapak Haji Kilap. Kalau bukan dah gua sebet-sebet lu. Apanya yang disebet bule? Berisik bendong atau sebet. Apaan? Omelin le, omelin. Apaan? Gua main sobek, coba. Ah. Gue nggak disebet juga udah sebet. Nantangin. Dia yang nantangin. Iya. Gue yang ngomong. Kalau giliran nama gue mah nggak lemas lu. Bagaimana begini nama lu mau lemas, punya gua mah punya lu dan punya lu. Mati gua. Aku mah pentong, cucunya 6. Ini. Gua mah nggak beranak, bini gua yang beranak lah. Tapi lu apa kata awak? Hah? Anak kecil, jangan ngomong-ngomongin. Anak kecil apa? Segala gede-gedean barang. Mana anak kecil? Ini. Kemarin rambutmu pada jatuh. Rambut mana? Belum ada rambutnya, belum ada. Jadi kamu botak. Apa dia bilang? Nggak ada rambutnya. Nggak ada. Ini kejemput begitu. Oh, jangan-jangan. ya di kamar mandi berdua ya sama Menel ya. Kalau saya mah nggak ngintip si bule yang nggak lihat. Apanya yang ngintip? Kenapa tahu bulu saya pada rontok? Tar dulu. Ini waduh. Ini yang begini. Udah pada baju lu. Yang begini. Kenapa? Porno aja. Bulu apa yang rontok? Tadi memang bilang rambutan. Emang kamu punya itu bulu katanya botak. Yang botak masih dodok. Yang ketawa merasa nggak botak. Nggak botak? Nggak botak. Enggak, berarti itu bulu kamu yang jatuh. Yes. Ya, makan aja ya. Gua mau ngetoprok kayak orang gila. Ya. Pantasan aman makanan di situ orang jadah. Iya, berkenyang. Jangan ketawa pijay, saya ngeliat muka gua ketawa, emang muka gua permen karet. Bagi-bagi kalau punya makanan. Nah, dia yang makan oh. Siapa? No, aduh, emang gua tuan gua, lu ponakan gua. Siapa doa amat? Si amat aja nggak ngemodoin gua. Badan kurus krempeng begitu, orang-orang sehat walafiat, kalau dia sehat walafiat. Iya, kalau dia sehat walafiat. Oh. Lu kan biar sehat. Peot yang penting. Nah. Apa itu? Ajojing. Ajojing. Jangan ketawa, sobet lu. Yang ajojingnya bisa main wow. Apanya ajojing begitu apanya? Iya, ajojing. Ajojing. Ala ajojing begitu. Nggak nafsu kele. Aduh, lagian gua juga nggak nafsu sama lo. Sombong dia. Sombong. Deh, saking ada ponakan kemarin dong yang Iya. begini, yang begini nih, pantatnya walaupun ngunggul begini pantatnya, kenapa seber? Sombong dia. Ya sombong sekarang mah. Dia belum tahu, Le. Kenapa? Dia belum tahu. Belum tahu dia. Lu kan gini-gini juga bintang film artis ya. Oh, artis ya mah. Bintang film apa? Kayak begini kan? Bintang apa gua? Kok kayak begini lah? Layar lebar dia mah. Gua bintang. Bintang film layar lebar. Bintang film layar lebar. Dia kan musuhnya si Beri Parima. Film si buta dari gua Dulu dia film main. si buta dari gua antu. Jadi apa perannya? Gua jadi apa, Dok? Itu yang di pundak. Dia monyet botak. Syukur. Ada apa, nah? Tadi nong di entit-entit. Sama siapa, nah? Sama Mama bule sampai berasa di entit. Atuh dia hanya diam aja. Ma, anak saya makan masih kecil, jangan, Ma. Saya juga tahu kalau dia botak. Mama jangan macem-macem di sini. Saya cuma satu macam, kalau berubah warna namanya saya bunglon. Hitam terus dong kalau dia botak dia berubah. Ntar kalau nangis, waduh, berisik. Dibeliin aja susu tujuh kurma. Susu apa itu? Si Pijay tahu. Mama jangan ketawa. Ah, ketawa nggak jebol gege. Lah ketawa aja nggak boleh. Wah pelit. Layanin le lo. Apa liatin? Ya, iya, aduh ada matanya gitu. Rambutnya merah-merahin, belagu. Iya benar tahu. Ih, jangan kalah sama orang lain. Jangan marah-marah di sini mah banyak balat-balat saya no. Nih, dengerin gua. Pemborosan, tahu? Pemborosan. Gua mah kasihan aja sama lu. Kalau ntar pulang lenong lu jangan pakai ya. Kalau sholat nggak diterima lu. Masa? Masa? Iya. Benar ke situnya mah. Ntar kalau pulang ngelenong ini rambutnya dibuka, lari ke tempat gelap ditembak orang. Disangka apa? Disangka burung goa. Emang kalau burung goa emang merah? Ada merah begitu malam doang. Wah, tuh lu itu. Mang, anak saya gendong depan, Mang. Aduh, lu ponakan gua kalau gua ngegendong depan guanya loyo tuh. Bang Haji kayak kodok makan apa kali? Kayak tetak makan apa? Ya yang dia bukan. Merem le. Bangunin le, merem. Ada Pak Haji. Bencong potongannya moha. Ya, Pak Haji ngomong apa nganggut doang. Batunya obet kayaknya. Bule. Iya saya Pak Haji. Temen lo mana? Oh no. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi. Warahmatullahi. Tahu orang mana Pak Haji? Tadi lo ngobrol apa sama istriku? Ini istri Pak Haji. Ini es geprok ini. Istri Haji, iya. Jangan sekali ngasih pekarangan sama anak saya. Oh iya, Wak. Jangan diajarin yang nggak bagus. Enggak, saya nggak ngajarin nggak yang bagus. Anak saya anak terpelajar. Tuh, anak terpelajar. Iya Pak Haji. Bukan kayak lu. Iya. Sekolahnya cuma di Betet sama Solo. Kalau keluarnya kawan-kawan nggak nembus. Sekolah. Masa sekolah ke Betet sama Solo keluar kawal-kawal enang semua. Goprok kali itu. Anak gua ini anak pandidik. Tuh anak pandidikan. Emang lu anak pabentongan. Cakep anak gua. Iya saya percaya Pak Haji. Udah banyak ngerancongin. Ya lu muka dia jelek. Jangan sekali-sekali ngajarin yang nggak bagus. Oh, atau sama ponakan emang enggak Pak Haji. Saya ngajarin yang bagus. Diajarin bagus, Nong. Enggak. Kenapa? Tadi diajarin ngentit. Itu sudah melanggar batas. Itu sudah melanggar HAM. Hampura. Lu tahu adanya gua orang paling kaya di sini. Saya tahu. Lu melarat bantat. Melarat juga saya ponakan Bapak Haji, jangan dibawa bantatnya. Bantat menjadi tutung enggak, mateng enggak. Iya, Wak. Lu kenal ikan gede aja di rumah gua. Di rumah kita mah ikannya cuma tulang doang. Kita mah kucing karong. Anak gua udah pernah ini lulusan pesantren. Percaya Pak Haji. Pesantren mana Pak Haji? Lu jangan nanyain. Ya, jangan nanyain. Pesantrennya mah dekat di Kalijodo. Kan udah digusur Pak Haji. Iya, karena udah habis-habis. Tadi bicara apa Lola? Itu tadi mama bukannya kerja malah nyanyi-nyanyi. Lu kenapa nggak ditutup aurat? Bagaimana mau tutup aurat? Aurat di atas mau. Kalau anak haji itu harus menyeimbangkan tuh. Lihat ibumu menyeimbangkan dia. Lihat tuh ibumu. Ibu kayak bapakmu. Nih kayak bapakmu nih kayak bencongmu. Begitu. Jadi kalau jadi anak kudu disempilin. Itu harus. Apanya yang disempilin? Apa yang diperhatiin? Disiplin. Disiplin. Orang disiplin dia disempilin. Cuman yang didengkakin. Anaknya loncong. Selama lu bekerja berdua masih Menel. Iya Pak Haji. Menel? Iya Pak Haji. Ini anak belum mateng udah diangkat. Belah sononya belum. Belah marinya mah iya mateng. Lu ngikut si bule kan? Iya. Lu bagaimana nurut kata si bule? Tuh. Ini juga saya nurut aja. Jangan sembarang-sembarang. Jangan sembarang-sembarang. Semarang mah jauh. Jangan bikin jatuh martabak Pak Haji. Daripada martabak angguran kue lapis. Martabak. Iya. Wah. Ini gua kayak punya keamanan. Betul Pak Haji. Sebab banda gua kalau nggak dijaga sama dia, sama siapa? Betul Pak Haji. Malo? Ya. Aduh, gua kalau ngeliat bini gua, iya, boleh perebut. Oh, sama orang kaya. Bukan sama anjing air. Jangan begitu, Wadi. Malu saya ponakannya. Hari itu saya tinggal pulang berasa dia. Iya. Jangan ketawa Lola. Sama orang tua ngetawain. Pak Haji, ya. Pak Haji, kemarin Pak Centeng ngobel sama saya. Ini lagi ngobel, kenapa nggak diojok? Ngobel, PA. Iya. Lu jangan ikut ngomong aja. Oh, jadi ada berita kali. Iya, dia ngobel sama saya katanya dia balik lagi. Terdulu katanya lagi banyak undangan katanya. Kemarin Pak Centeng ngobel 3 kali, begitu udahannya dia uduk pakai bambu. Ini gua apaan Jojo? Ya tuh lagian orang ngebel ngobel. Oh iya ngebel. Halo? Oh iya ini ngebel ke ya, gua. Ngebel tuh sama Pak Haji. Oh bukan, ini bukan dia pabrik tahu. Salah kali Pak Haji mah. Kalau dia datang lo kasih tahu. Iya Pak Haji. Gua mau istirahat, mau jumlah jamle perusahaan. Perusahaan aja pakai jumlah jamle. Yang dari atas turun ke bawah. Itu bukan jumlah jamle, itu namanya debel. Lola. Ya Pak. Kita di dalam dulu ya Nong. Ya Pak. Malo. Ya. Ini anak didik perempuan bagian lo. Udah saya ajarin kalau anaknya nggak mau. Ih, orang masih kecil mah nggak apa-apa Bang Haji. Masa tempe susu tapi juga nggak mau, saya aja yang masak. Ah, lu kan pembantu gua. Iya benar. Saya ajarin masak itu masak tempe gitu. Iya anak gua kemarin dilamar sama tukang bakul. Atau kenapa? Yang gua kasih, mas saya ngelancong anak Pak Haji bawa sepeda. Iya. Terus diapain? Gua injak-injak sepedanya. Iya, kamu sama jagoan begini juga. Iya. Tungguin di luar, mau selawatan. Aduh iya ini ngotot terus. Eling-eling Pak Haji. Eling-eling. Di luar, tungguin di luar. Di luar rewel lu lagi. Bila ingin melihat ikan diganggu. So, lu kan tahu, gua walaupun udah jadi haji, ada masih gitu, tapi orangnya lembut. Bule ada yang gaceng. Ada yang gaceng. Nggak salah, tukang cilok nyasar ini. Bingung dia nyariin pembeli. Pak Kenteng manggil gue. Apa? Pak Kenteng. Saya. Pak Haji nain gua enggak? Buset, ngomong mau ngajak perang. Mau kemana lagi dia? Giliran lu dipanggil. Nyamperin. Enggak, jangan aja kamu ngomong. Gua nggak tahu. Sampai karet gue. Bukan karet, ini jepretan. Centeng. Lu mau pada kemana lu? Enggak doang. Muter, saya ikut muter. Kata Pak Haji, gue masih ngikutin lu ke bagaimana. Sabule. Iya, saya Centeng. Samenel. Iya, saya Centeng. Lu di sini kuli. Iya, saya tahu. Kenapa gua lihat dari jauh lu goyang-goyang sambil menyanyi? Itu namanya bukan goyang, itu namanya azozi. Atau ajojing biasa aja, mulut pe monyong-monyong. Bukan olahraga. Mobil yang merah udah dicuci? Bukan dicuci lagi, bannya pecah sebelah. Jalannya juga nggak tahu, bingung saya. Samenel? Makanya kemarin saya beli oralit yang mau jalan. Wih, oralit emangnya mencet mobil? Yang ada di botol itu. Pertalit. Mobil yang warna hijau cuci, yang merah cuci. Kalau yang putih jangan dicuci. Jangan dibawa keluar, soalnya itu mobil nggak ada bannya sebelah jadi pedok jalannya begitu. Jangan. Nih Pak Centeng dari tadi tungguin sama. Lu kenapa? Tadi gua lihat. Ada siapa, Mang? Nih, Bu Haji ada Pak Centeng. Oh, ada tamu Pak Centeng. Baru sampai Pak Centeng. Oh, sama siapa? Sendiri. Neng, Lola. Tumben ada di rumah. Ada lagi libur ya. Rada rajin ngundernya, mendingan gua nggak makan. Apa ngunder? Ngomong. Iya, anak orang kaya ngunder mulu. Kemarin ketemu gua di Rawabokor tuh anak. Itu baru rumah saya. Itu fotokopinya kali. Bu Haji? Iya, Pak Haji ada? Ada. Oh, lagi ngewirit barangkali. Iya, lagi ngitung. Oh, ngitung harta benda? Lagi ngitung tuh di belakang yang tidur berapa orang. Oh, gitu. Gila, kata gua lagi ngitung duit dok, Ramjan. Lagi ngitung yang merongkor rupanya. Bang Haji. Iya, iya. Bang Haji. Nih ada Centeng nih. Mau minta gaji tak? Bukan, yang namanya saya udah seminggu. Kali mau minta gaji. Enggak apa-apa kalau gaji ditambahin mah. Oh. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Lama amat lu. Lu kenapa datang si Genteng nggak kasih tahu gua? Tadi kan saya nyariin Pak Haji nggak ada, lagi ngewirid. Oh iya, gua lagi di kamar biasa menyendiri. Iya lagi menyendiri. Emang kenapa lagi galau Pak Haji? Iya. Biasa ada urusan yang belum Pengen diberesin. kawin lagi nggak dikasih. Kalau sama janda mau perawan, kawin mau perawan melulu. Omelin Le. Omelin kemarin kemarin ngajakin gua ke Bulak Engkong. Kenapa? Aduh, gua jangan kawin lagi Bapak. Iya. Abis bagaimana tuh? Kawin mending sama janda, kawin mau perawan lagi, Abis bagaimana? Capek ngelamarinnya deh. Pokoknya nungeunah mah. Saya nggak habis Bang Haji, jangan kawin lagi udah. Ya malu-maluin. Udah, jangan bongkar di sini, ada mbok lu. Dalam. Kira-kira lu, ayo udah apa lu? Malah kebongkar rahasia gua. Atau kenyataan sih, sama perawan doyan. Kondangan gua gejengin di bawah, di lobak nggak ngejatuh. Dasar emang nasibnya masih bagus. Iya lah saya. Dia nasibnya. Tek, ya. Lu tahu usaha gua sekarang? Perusahaan gua semakin maju. Dulu memang gua jadi jawara, tapi setelah gua ada kemajuan gua berhenti. Lu gua panggil jadi keamanan. Iya. Cuma saya tanya nih, Iya. Semenjak ditinggal 1 bulan sama saya, barangkali ada barang yang hilang. Oh, yang hilang sih nggak ada. Oh. Aman-aman aja. Oh. Karena orang juga mikir 2 kali kalau mengganggu wajib mah. Iya. Sebab dulunya juga jawara. Nah. Dikenal sama orang. Betul. Nah, ya sekarang yang lagi pikiran lagi galau nih saya, Haji. Ada apa lo? Saya kan kerja sekarang jadi petani di kampung. Oh. Kenapa saya nanam pare pahit semua, Pak Haji? Oh iya. Oh lu tani? Iya. Gua juga pernah tani nanam kacang sama lobak. Iya. Begitu lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Sial tuh lobak. Iya, lobak belum ada tuh. Lo tunggu di luar. Oh iya, saya Pak Haji. Gua takut nanti ada orang jual barang yang kira-kira barang murah gua beli. Iya. Gua mah nggak pilih kasih barang apa aja, yang penting untung. Iya benar. Kalau kita dagang selobang, itu sama untung lama. Ini mah ada yang jual sepeda kita beli, ada yang jual motor kita beli. Yang penting nikmat dan ada kelebihannya. Benar, cocok aja. Betul nggak? Betul. Lu nang kene bae ya. Kita orang ning nih. Iya. Arep mangan ning buri ya. Wis wong lanang kok jeplak maning lambeng-lambeng. Ayo. Ngomong apa itu? Nggak ngerti. Ngomong tegar kunir. Kita mau ngomong tegar kunir. Iya, tukang gampang jalan apa aja gua ngomong begitu orang. Sabule? Iya, saya Pak Kita bagi-bagi tugas. Iya, Pak Centeng. Pak Centeng mau kemana? Tadi Pak Haji bisik-bisik sama gua. Ah. Pak Centeng. Iya. Hilangin si Bule sama si Menel. Di sini bukannya bujang lagi. Oh, sudah dianggap saudara? Bukan. Habis? Pembantu. Sama aja. Gue mau ke belakang dulu. Oh, silakan. Sebab Indomie gue belum habis. Oh, kenapa nggak ngobel? Enggak. Iya. Kalau ada tamu yang nggak diundang, ya, kasih tahu. Enggak, adanya tempe. Tahu ini lagi. Telepon. Bukan telepon, tapi berdering. Ini gua kemana jalan? Ih, mabuk kayak ikan cupang nih. Sebenarnya kita mau melanjutkan ke daerah Palembang. Terus gua punya kenalan, ada kira orang kaya. Ini, ya. Dulunya dia bekas juara juga. Coba kita minta tolong bantuan dia. Gitu. Ke Palembang. Kalau begitu biar saya ngetok aja deh, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada orang di dalam? Ada. Tolong keluar. Selamat siang Pak Haji. Iya, selamat siang. Ini Pak Haji Kilap. Oh, bukan, saya ponakannya sebagai pembantu. Oh, pembantu? Iya. Orang susah. Orang kaya mau gua nggak kerja di sini. Oh. Mana yang bagus nih orang? Sampah punya nama. Gua plastik. Yang kayak orang-orang. Siapa punya nama? Iya. Saya mau numpang ditanya. Siapa yang mau nanya? Babang Sanu. Kamu sih numpang ditanya. Itu yang dari luar ke dalam. Numpang nanya. Nah, bener. Itu dia. Bapak siapa? Oh, tanya ai. Ah. Si Laut. Oh, ini Pak Laut. Jago. Oh, hebat benar. Ini Pak Laut. Iya. Kenalin nih. Siapa? Pak Ombak. Apanya Ombak? Siapa yang paling di laut siapa? Ada tamu serem-serem. Katanya ada yang paling di laut siapa? Paling di laut, si Laut namanya. Udah ngomong-ngomong diperkosa mati. Masuk. Siapa Bung punya nama? Oh, saya bule. Oh, bule. Iya. Apanya yang bule? Giginya. Rewel. Gigi bule aja ngagul loh. Bukan ngagul, gua bilang. Oh. Bapak ya. Sendiri? Saya bertilu. Oh, saya bertiga. Ya, itu. Lu tilu, gua tiga. Iya. Mana lagi? Sama teman saya. Suruh masuk. Masuk. Wah, ini lebih parah nih. Haji Gila. Haji Bule. Gua tanya. Ya. Cepat keluarkan Haji Kilap. Oh, gua apa Haji Kilap? Ada lagi istirahat. Wah, punya. Bapak siapa namanya, Pak? Mat Ceplek. Mat Ceplek. Temennya si Laut. Laut. Jadi berdua. Gua bertiga. Siapa lagi? Bosek. Mana lagi orangnya? Lu belum nanyain. Ntar gua hadapkan kepada lu. Iya, saya pengen tahu. Ini anak mukanya banyak dosa kayaknya anaknya. Kalau lu pengen ketemu sama pimpinan gua, ya. Lu tunggu. Ya, gua nggak kemana-mana. Bang, masuk. Wah, ini biangnya masalahnya. Waduh, parah. Tuh. Biangnya yang begini, kalau gertak kempes perut. Lapar perut gua lah. Campuracun. Kekelepakan. Emang gua tikus bot. Ada apa, Pak? Gua mau tanya. Iya, Pak. Siapa lu ada di sini? Oh, saya orang. Saya ponakannya Pak Haji Kilap. Bilang dari tadi kalau ponakan Haji Kilap. Pendali ditanya. Kirewel. Waktu gua dulu kemari belum ada lu, sekarang lu udah tumbuh lupanya lu. Gua baru jadi tadi dicabut. Abang gua biji kacang. Gua kawan daripada Haji Kilap. Oh, ini kawannya gua. Ya, kawan lama. Pak Haji Kilap temennya. Siapa nama bapak? Bosek. Oh, Pak Bosek. Laut Ceplek. Oh, Bosek Laut Ceplek. Entah. Gua belum ngomong kaki lu patah. Oh, jadi Pak Bosek mau ketemu wa saya? Iya. Wa Kilap. Ntar saya bilangin. Ayo bilangin. Bukan bilangin, dicetin. Tungguin. Iya. Saya mau bilangin. Dia orangnya lagi sibuk, masalahnya ngewiridnya lagi getol di belakang. Jangan kemana-mana. Mana gua? Atuh iya lenong belum beres, siapa yang mau bayar? Kantongnya 4. Ini yang biasa kayak begini kalau sedekah ngambilin sedekahan mulu ini. Woi, 3, 1, 2, 3 tuh. Emang gua mau kayak congcorang aja. Palanya kecil. Pak, kenapa bapak ketawa? Saya dianggap cengcorang? Bukan, saya bangau. Dekat buat totol. Ada sampah. Ini bukan sampah lagi, ini plastik yang begini. Ini siapa ini? Oh, ini anaknya Pak Haji Kilap. Oh, anak Haji Kilap. Iya, yang kentutnya sember. Oh. Sopan orangnya sama perempuan, mama gua mau melotot-melotot. Kurang apa gua? Bapak ada, Neng? Ada, ini siapa, Mang? Temannya Bapak. Ini kawannya Bapak. Mau ketemu Bapak? Iya, mau ketemu. Ada di dalam kan, Mang? Ya, ada lagi ngawirin. Dia bilang tidak ada. Tadi bilang tidak ada. Saya kapan ngomong nggak ada? Tadi? Yang ngomong nggak ada siapa? Kamu. Aku enggak. Bom. Mata buat petak. Hei, anak-anak. Oh, ya. Sopan, sopan, hormat. Oh, saya Bu. Oh, serem-serem amat ya? Iya, saya Boji. Oh, kawannya ini. Ih, yang ini siapa? Kawannya juga. Bukan murim nyeruduk terus. Ini lagi domelin Bapak Haji. Pantesan Pak Haji pengen nikah lagi sama perawan. Ih, gua. Atau jangan gua bilang. Iya, bukan gua bilang, ini menyolok matanya nyenang-nyenang. Sopan. Sopan juga jangan tuh. Saya mang diginiin bang kaki. Iya, tuh sopannya jangan begitu. Gua saya ini. Ini ponakan lu anak Haji. Ponak Haji. Bukannya korban KDRT. Korban KDRT. Bukan dia, mukanya udah ganti. Bu, ya? Ada Haji Kilap. Ada. Tolong kasih tahu kawannya datang yang lama, yang sudah berapa puluh tahun baru ini saya sampai kemarin. Oh, kawan yang lama ya? Iya. Pantesan seorang saya menikah baru setengah tahun. Oh, jangan dekat-dekat, ini tangannya kutuan ini anak nih. Jangan dekat-dekat. Saya anjing rabies. Bang Haji. Oh, yang dipanggil Wak Haji, kenapa yang keluar tumpuk? Panggil Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji. Radio Republik Indonesia. Jangan berisik, ada warta berita. Menyiarkan warta berita. Radio lama. Iya. Di koran nggak ada beras. Iya, kalau di koran ada beras tumpah. Nggak ada lagi. Gue atur radio begitu amat. Warta berita. Kapan bertelurnya ini anaknya? Kapan bertelurnya ini anaknya? Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji. Oh, Feh? Ya. Mungkin kagak kelihatan aja muka lu, Feh. Sama siapa lu? Oh. Kawannya katanya. Oh, si Ceple. Saya Pak Haji. Oh, iya. Waduh, ambil bangku lu, kenapa ada tetamu nggak dibilangin? Bukan nggak dibilangin. Makanya katanya lagi ngawinin. Oh, lu masih dagang beras karungan, Ji? Gua mah apa juga gua dagangin. Kadang-kadang orang jual baju gua bayarin. Berarti ini juga boleh beli ini lo. Beli ini. Beli ini 60. Masa saya boleh beli, emang saya anak monyet? Iya. Ya, terima kasih. Ya mas, sebenarnya dapatnya dari hadiah kuaci. Iya. Jadi gua kocok-kocok jadi dia. Ngambil air. Aduh, lu tumbenan hari banyak tahun banyak baru ini lagi nyabak. Gua ini bertiga, Ji. Gua mau ke Palembang. Buka baju gua nggak enakin lah. Gerah. Kasih minum tamu gua. Minum. Minum. Pegang. Makasih, Pak. Baik. Makasih ya. Iya. Udah belum? Jangan diminum. Udah. Oh iya, makasih. Ah, mak itu Mas Sono pembantu gua. Gua nyakutin baju dulu ya. Oh iya, Ji. Gua rasa gembira kedatangan lo. Sampai pagi mau pegel dia. Sekarang gua udah buka usaha beda-beda. Jadi kadang-kala ada jual motor gua beli, ada jual mobil gua beli. Yang penting murni semuanya. Murah gua beli, begitu. Ini begini, Ji. Iya. Namanya kita kawan sebelum dulu. Iya betul. Gua mau ke Palembang. Ngapain lu di sono? Ya apa lu tahu gua mau pekerjaan gua. Lagi perang di Palembang ini anak. Perang apa, Ji? Nggak tahu. Yang tanahnya kena jalan tol nggak boleh. Gua tujuan gua sama kawan gua ini mau ke Palembang. Oh, bertiga. Mau cari duit yang lebih besar. Oh. Jadi kebetulan ibarat gua perahu berlayar di lautan. Ini tidak ada arah tujuannya. Oh, begitu. Terdamparlah perahu gua. Lu mau dagang emang? Gua sih emang dagang, kagak biasa dagang. Iya, ini anak pantasnya dagang duku ini anak. Biarin tamu mah. Jadi kalau kita nyediain tamu itu ntar keberkahannya kita ada. Jangan ada tetamu pelit. Aduh, sama rezeki seret. Lapar gua. Jadi maksud gua, Ji. Iya. Gua kehabisan ongkos. Ongkos? Sampai di Tanjung Priok gua kehabisan ongkos. Oh. Kata gua mampir aja dah ke Tangerang dulu dah. Oh iya. Kawan guanya Haji Kilap. Benar itu namanya. Yang namanya gua kawan. Jadi gua kehabisan ongkos sama anak-anak. Iya. Gua minta tolong dah karena gua ini juga mau berangkat nih siang ini, gua mau berangkat siang ini. Oh iya. Gua pinjam duit lah sebesar 20 juta dulu, nanti gua ganti kalau dari Palembang. Buset, ongkos pakai 20 juta atau 60.000 gak cukup, 20, 20, 20. Atau lu kira-kira aja. Pinjam duit pakai 60 juta. Nanti pulang dari Palembang gua ganti. Bukan begitu, Le? Atuh, tahu amat. Oh, orang mah temen aja, tapi kalau minjam duit sampai 20 juta mah, Buset, atuh habis semua. Iya, kalau motor NMAX-nya ditinggal mah. Atuh kita di masalah. Iya tuh, lu pembantu gua pintar, besok gua taikin gaji lu. Oh, jadi Iya. 50 juta. 4.000 gua taikin. Jadi gua minta tolong, Ji. Iya. Bu, maaf ya, Bu. Nggak apa-apa. Saya kawan lama sama dia. Iya, ini. Rokok sebatang saya isep berdua. Tuh. Nasi sepiring saya makan berdua. Iya. Waktu dulu. Sekarang hidupnya emang udah jaya, saya tahu. Saya mau minta tolong. Nanti pulang dari Palembang saya ganti. Saya lebihin aja, gua lebihin. Begini saya, duit mah kalau ada mah dikasih. Namanya itu gua sama lu temen. Kalau kegedean begitu mah tuh dari mana duitnya? Kalau nggak ada 10 juta deh, Ji, gua kurangin 10 dah. Cukup gua 10 juta ke Palembang. Bagaimana kalau 11.000? Ji, Hah? Lu kudu punya otak, Ji. Gua siapa nih? Hah? Gua kawan lu lama. Gua orang buas. Lu ngomong hati-hati sama gua, bukan bercanda lagi, Ji, sama gua. Iya, gua bukan bercanda. Itu kan lu datang kemarin udah tahunan baru ini. Makanya gua datang baru ini, gua pinjam duit, nanti pulang Palembang gua ganti. Begini saya kagak ada, saya kagak ada. Lu orang kaya, jual beli motor, jual beli beras, apapun lu jual dagangin. Bukan begitu? Perak juga. Ini begini, lu kan keamanan gua. Iya. Dia memang temen gua, tapi kalau duit urusannya bukan temen. Ya kedengarannya gede sampai puluhan juta. 20. 20. Loh, anak emang gampang nyari duit pada. Gua sekarang udah piara keamanan. Oh. Apapun segala, jangan pun urusan besar, urusan kecil, keamanan yang tanggung jawab. Berarti kita disingkirkan seperti puntungan rokok. Baru-baru diisap, dihormatin, enak diisapnya. Tapi setelah jadi puntungan dibuang begitu aja. Dia bayar keamanan aja mah. Ya, siapa lo? Kenapa tadi bicara bayar keamanan mampu? Ya, ini banyak bohongnya nih. Ya gua kerja, gua kuli. Masa iya gua kerja kagak dibayar? Gua mau tanya lu siapa? Keamanan. Oh, ini keamanan. Iya. Siapa punya nama? Si Gaper, asli anak jembatan IP. Per. Lu mau lihat matahari besok? Kalau lu mau lihat matahari besok, lu minggir. Lu kasih tahu Ki Haji kasih siapin duit 10 juta. Kalau memang lu mau lihat matahari kelem, lu nggak usah siapin duit 10 juta. Gua banting leher lu nanti di sini. Sabule? Ya. Sini gua bilang. Kenapa? Gali kuburan 4. Woi, 3. Sama lu 1. Aku bandingin 5. Lu juga. Siapa yang ngotong? Siapa namanya? Gua Bose. Bose? Apa lu kagak pantas tengah malam ke rumah Pak Haji teriak-teriak, minjam duit? Nggak ada lagi kerjaan apa? Dua teman. Hah? Woi. Kabaran. Iya, aku pakai kabur. Sekarang masih ada zaman minjem aja. Tuman nih anak. Pabrik banyak. Mana coba lu lihat. Kerja dagang kayak apa, dagang ikan. Pantes dipakai sama Pak Haji. Ternyata jago juga centeng. Bang, gimana bang? Salah bang. Enak aja gue disuruh minggir. Kenapa? Gampang gambir tembakau Cina. Gampang diambil harta majikan. Nih gua yang punya lu tahu. Si Boseh anak yatim piatu bergulu di bulan mulut tanggal 1. Depan si Boseh lu jangan banyak omong gerat agerutu. Gua patahin leher lu, gua pendem di pisang pun batu. Gua jawab. Masa ya leher gua mau dipendem pisang batu, Le? Ya, kalau kalah mau dipendem. Nggak bisa. Lawan. Gua juara. Iya, dikata ketemu curi. Tukang jalan dari Gunung Permai. Si Gaper, anak jembatan IP. Waktu kecilnya dagang tempe. Lu bicara di depan gua jangan umpla-ample. Gua tatak mulut lu seperti sate. Bukan begitu? Sule? Beli keromong teringit sama seperak. Jangan banyak omong. Gua tabokin kecepirit taperak-perak. Kata dia mau habis makan sambal kali ini. Pak Bose, beli kentang 1 pikul. Ngapain? Jual. Atuh lo kenapa sewot? Atuh bang, jangan ngomong segala terberak-berak. Emang abang habis berak tadi. Di sana gardu, di sini gardu, pukul tongtrong kayu cerme. Bose, lo bilang jago, nih gua jago, bakal diadu, ditonton rame-rame. Jangan nanti di rumah gua jadi lautan cendol. Darah takut torek. Keterlaluan lo Ji. Kawan datang dan sonor rokok kopi. Ini yang datang penghinaan buat gua Ji. Betulnya Mas gua udah jalanin yang 5. Sholat. Nah lu berbuat lu udah kelewatan sama keamanan gua. Kan lu tahu kerjaan gua, rampok bekal pekerjaan gua. Iya. Tapi lu gua hormatin, gua anggap temen. Tapi sekarang ini gua dihina dengan begitu saja sama lu. Gua bukan menghina lo. Kalau lo tiap hari anjang sono datang ke rumah gua, jangan pun lagi baru besar 20 juta, lebih daripada itu gua usahain. Oh, jadi sekarang begini, lu pulang aja nanti bulan depan lu balik kemari. Mau balik kemari? Iya. Waalaikumsalam. Tong Maradani. Ini kenapa bapak tiduran di bawah? Bukan tiduran, mata lu melek dikit, perutnya lihat tuh bengkak. Ini Jaka, bapak lu ditembak sama si bose Jaka. Pak Haji, jangan tinggalin saya. Bapak lu ninggal. Kenapa lu lambat pulang? Sebelum saya cari tahu, kita urus dulu orang tua kita ya Bu. Pak Centeng, tolong bantu saya Pak Centeng. Beres dah, mati di lenong mah gampang, tutup ingkernya juga hilang. Perbuatan siapa Bu? Itu si Bose minjem duit, berantem itu bapak. Si Bose? Iya. Bu, bukannya si Bose itu teman bapak? Iya, kawan bapak dulu. Kok sampai hati seperti itu Bang? Iya, minjem uangnya maksa, kata bapak nggak ada. Sampai dibelain sama Centeng. Waktu orang tua saya terbunuh. Ngomong kemana aja? Tuh lihat keringat tuh, sampai ke bawah-bawah. Bertiga, yang satu bawa meninggal, gua lompat. Tembakan. Jadi orang tua saya mati ditembak. Kalau gua kagak lompat, gua ke tembok. Tembak. Sayang sekali Pak Centeng. Saya agak sedikit terlambat datang. Kalau seumpamanya saya sudah ada di rumah, kemungkinan orang tua saya tidak meninggal seperti ini. Atuh lu kemarin HP kagak aktif, kenapa? nggak boleh. Nggak punya firasat lo di pesantren. Itu saya firasat disuruh pulang sama Pak Kiai. Nih, untung bagus. Iya. Untungnya nggak dibawa si Lola. Apa dong? Awas, jangan dipegang-pegang. Nyari Adek saya. Adek si adek jangan dipeluk, gua gamparin lu. Stop. Tahan di luar. Adek lu, kalau nggak ada Pak Centeng, apa yang terjadi? Kamu nggak diapa-apain. Itu kaosnya udah dibelah kiri kanan. Udah sobek. Iya. Udah Jaka, sekarang mau begini aja ya, lu ke pasar ya, mau buat selamatan belanja. Pak Centeng, sekarang mau begini saja. Oh, talilan. Orang tua saya sampai 7 hari. Iya, Tong. Pak Centeng ikut saya ke pasar. Iya, sambil nyari-nyari tuh orang. Cari-cari siapa pembunuh orang tua si saya. Si Bose udah lu cari iya, sama. Saya tahu di mana rimbanya pasti. Iya, jadi gini Bu, kalau si Bose mah dia kurang apal. Sebab pada waktu pesantren umur dia baru 12. Iya, memang benar. Jadi nanti saya berangkat ke pasar ketemu si Bose baru saya yang unjuk tahu. Iya. Iya. Sekalian Mang ikut Mang. Lu, ikut bawa belanjaan Pak. Lu bawa belanjaan, masa iya gua bawa belanjaan. Iya, biar sedia saya. Lu tungguin si Lola ya. Jangan sampai lepas. Ya. Jangan pamit ya, Bu. Ibu hati-hati di rumah ya, Bu. Bu, saya mohon sama Ibu. Ya. Jangan mengeluarkan air mata kalau sudah mati tak akan hidup kembali ya. Aja gua tahan aja. Ya, sebenarnya saya juga sedih. Hati-hati tuh ya, Jaka jagain Mang. Pak Centeng mau berangkat dulu ya. Iya. Tolong HP aktifin ya. 0838 habis makan ngap-ngapan. HP-nya dia mang 008. Kalau nggak B29 sabun colet. Iya Mang, jaga anak saya Mang. Udah yuk kita ke dapur masak.